Hamaido, yang joto no fuko ham, joto hasteni maigana tipra saluku rok no, tini inge kuno noroko ang puila tau tamo sagarnai tini sing tik tini ang je sahil debroma thangnai pro je salamani bini bagai lukurong thani soba soklai ni thangnai to boni boina tabuk reading za tai srapsa ni bisingo nongkornai tabuk ani jesini TISF ni team rongno tabuk nasingi tongo o haika nongkornai to boni bagai rongno kisa noroni khako arke noroni hamjang mung noroni sajak mung omo haike je borong ni nukungo nor soba soklai ni bagai jare nai tongnai rong aboni poinai kisasa noroni khako arke norong khaire mumbai jodi norok borong ni nukungo tabuk soba khaike borong ni nukung nongno paiphlai hambai nei ni yang wan subu karon bong ni nukungo tabuk bilai no kotor lukurok ni soba su nangai tongo bini omo hai tabuk boto sikela jodi no bini o brand o kam haike bo bini nukung bini thinang bangma bini jora tongko aboni bagai ni wan subu no ang tabuk sini joto sini division ni sini TISF ko ke sing tabuk ongkornai bini bagai to abon ang norong joto no request khlainai অনুরোধ khlainai please norong norong ni jodi norok subana musung tong ke norok suba jadi bormo khairok jadi oma gena sing khorosate khorosa ke sing soba laimani bisingti sini je kungthai bara je sini tipara sarok no sing oma haikeno yakti yak rominai sing tinang singka sama khlailai sing kusukuma kainai jotono hambai khapang nei ta huktai buhuk sokno jotono no hai khani hamjang matai chobani sibai norong joto siu sini tipra hasteo sini tipra sarong ni jingjal obong thangmung krei to boni bagino tini bo hanyo hai sing je थांनाय पुरुनि जे सिनि ताकु साहिल देबरमा बिनि बखरनि बम तम हामजाया बिनि कबर गोख्रै खायजाक अर्धे कबरजाक तो आबनि बागायना बरनि नुखुंगो तिप्रा हास्तेनि जत्त सिनि खागोनां तिप्रा सालुकुरकनि कतर लुकुरकनि सुबासु नाङै दंनि बगनि नुखुंगो आबनि बागायना बरक जे ससियेल मिडियानि बखाक्तै yak thologoi sini khaganang maiganang tipra salukurokno yak thologoi borok subasu sanjamani tini boni bagaino sing borongni nukungni nginai ang tongo TISF ni ko tei o je media borok media no belai no khaganang borok hai baigano sing gedalai tabuk sing dokorongni nukungo rang khagnani phailajak botol noi 10 botol doria sori hanya no kok lagi gitu ba bete mangkai coba susah lain mata hambai do yang nanti si kelambar tin basiar men cuma hambai basiar men no kau lama ko lai bro nje kuman hambai do hambai suri jati bin bagai jati hambai tiro ko kamu sama kamu jelas bokai kiratlah kaisa borok soi hangyang ja hambai do kata morning akhai to koran polisi asin hasal ni se ampai ampra Assalamualaikum tino hambai do yang